Bikin apa kok? Ini bang, ngasih minum nih orang-orang yang pada makan di warung. Oh, emang kagak dikasih air apa? Kasih lah, masa nggak dikasih air? Seret dong ntar. Oh, gitu ya? Iya. Len, tolong air ini kasih minum dia. Terus mau diapain tuh? Kamu dikasih minum dia bang, masa mau saya guyurin? Gimana sih bang? Oh gitu. Tipuan. Abang kalau nanya tuh bener bang. Nanya soal nanya baik. Nih kasih dia minum. Orang-orang. Kasian. Duit mulu. Iya. Bosen banget gue tiap hari kerjaan gue begini mulu. Nah, lakinya kemana kok? Laki saya kagak pulang-pulang bang. 8 bulan. Tahu, tempat bini muda ya kali. Bosen banget selesai hidup begini saya. Nggak kayak orang-orang tuh punya mobil, punya motor. Kita tiap hari nongkrong kayak begini. Sekali jalan pakai gerobak. Repot rasanya. Makanya saya yakin gaji gua bisa beli mobil. Atas motor. Saya bunting nah. Aja, lo masih bisa bunting tuh. Masih. Capek kan rasanya gua. Emang umurnya udah berapa kok? Saya mau 37 tahun, Pak. 37 tahun. Iya, berapa kok? Anaknya 2. Suaminya kemana? Laki saya ngambil orang. Ya kenapa dikasih tuh, Bu? Oke dah, udah tua ini. Udah tua ini udah jelek. Saya butuh yang baru ntar. Beli sama Tanah Abang banyak laki. Ntar, bocah, apa yang dibilangin ah? Jangan. Apa emang tiap hari begini gua? Mau saya cariin pengganti nggak? Boleh, tapi yang kaya, yang tajir ya. Gak apa-apa, yang penting badannya aja banyak. Paling 2 minggu lagi meninggal. Bagian. Urusan kita, urusan belakangan. Yang penting duitnya. Pulang.